Lihat banyaknya bungkus komik. Semua yang warna hijau ini adalah bungkus komik. Di pinggir pantai, itu adalah sebuah pantai. Di belakang rumah saya meragukan bahwa ini adalah dikonsumsi sebagai obat batuk, tapi lebih pada dipergunakan untuk sebagai narkoba. Yang biru ini komik juga. Apakah segini banyak orang yang batuk? Ini perlu saya pertanyakan, dan saya minta perhatian kita semua. Aturan apa yang bisa dipergunakan untuk menyelamatkan bangsa dari generasi muda mengkonsumsi komik secara berlebihan yang dampaknya sangat mengganggu kesehatan dan sebagai pengganti narkoba yang lain. Ini tadi malam tahun baru. Ini kapan orang pakai? Ini kapan ya? Mereka juga pendatang. Mereka juga pendatang. Waktu datang udah begini? Iya. Kalau bahkan lebih banyak karena ini ada samsak numpang. Itu di situ banyak. Banyak sekali. Di mana-mana ribuan.